Marilah muslimat yang sangat sekalian, kita sebagai orang muslim, apa wajib kita terhadap Rasulullah SAW? Ya wajib terhadapnya. Kita ni tahu Nabi, pandai salawat, pandai qasidah, Masya Allah. Tak tahu Arab, belajar Arab untuk baca qasidah, tapi kita juga tahulah hak Rasulullah. Wajib kita terhadap Rasulullah, wajib kita terhadap Rasulullah. Muslimah yang sangat sekalian, 7 perkara, 7 perkara hak Nabi yang every Muslim should do. Nomor 1 sekali, al-iman kepada iman dan yakin Nabi itu ada. Bukan Nabi kita tak baik, kita tak pernah jumpa, kita tak pernah mimpi pun Rasulullah SAW. Tapi kita yakin Nabi ada, iman kepadanya. Because Allah Subhanahu Wa Taala, one of the rukun iman is what? Yu'minuna bil ghaib. Yu'minuna bil ghaib. Iman itu benda ghaib, benda yang kita tak nampak, tapi kita yakin Nabi ada. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran Al-Karim ayat 170 surah An-Nisa, Allah bagi semua manusia, ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqq min rabbikum fa'aminu khairan lakum. Wahai manusia, Nabi sudah datang dengan kebenaran daripada Allah, imanlah kepadanya, lagi baik untuk kamu. Surah An-Nisa ayat 170. So kita sebagai muslimah, iman kepada Rasulullah, yakin dan iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah iman kepadanya, muslimah yang sangat sekalian. Tak boleh iman saja, kasih. Kasih itu is fardu, wajib. Dan kasih pula bukan kasih dia gitu, lebih badan anak, lebih badan suami, lebih badan cucu, lebih badan diri sendiri. Do you really feel this was Rasulullah? Rasulullah kata apa? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min ummihi wa abihi wa waladihi wa nafsihi. Iman kamu tidak sempurna melainkan kasih aku lebih badan ibu bapa, lebih badan suami, lebih badan anak, lebih badan diri sendiri. So, do you feel this, saudara-saudara? Do you rasa sungguh kasih ke Rasulullah lebih badan diri sendiri? Kalau kasih ke Rasulullah lebih badan diri sendiri, mesti buat apa saja yang Nabi suruh. Nabi suruh tutup aurat dari kata banas. Kata banas maknanya tak sayang ke Nabi. Kalau Nabi suruh tutup aurat, Nabi tutup. Nabi suruh bila jumpa orang senyum, jumpa orang senyum lah. Dia tak malas, tak kenal dia orang senyum dari mana. Nabi suruh, bukan Nabi Fatma suruh. Nabi suruh, Nabi suruh. Kenal tak kenal senyum. Masya Allah. Kenal tak kenal, Assalamualaikum. Jangan siaplah. Macam mana nak salam tak kenal, salam tak kenal. Maknanya tak sayang ke Nabi lah. Kalau sayang ke Nabi, mesti apa yang Nabi suruh saya buat, insya-Allah. So, saudari-saudari, wajib kita nomor 2 terhadap Nabi, mahabbatuhu. Dan Rasulullah sebut, la yu'minu ahadukum, iman kamu tak sempurna melainkan kasih aku lebih badan anak, lebih badan suami, lebih badan istri, lebih badan diri sendiri. Dan saudara-saudari, kita kena sampai ke situlah, insya-Allah. Nomor 3, tak mustahillah mustahillah kasih dan tak taat. Tak taat kasih. Itu apa? Taat. Taat ya Nabi. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Man ata'a Rasul
faqad ata'a Allah. Surah An-Nisa ayat 80. Man yuti'ir Rasulah faqad ata'a Allah. Barang siapa taatkan Nabi, seperti juga taatkan Tuhan. Masya Allah. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Surah Al-Ma'idah ayat 92. Taat ke Tuhan, taat ke Nabi. Surah Al-Hashr. Ma atakumur Rasul fa'khudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Surah Al-Hashr ayat 7. Apa yang Nabi bawa, buatlah. Apa yang Nabi kata jangan, janganlah. Anything Nabi kata jangan. Jangan durhaka suami, jangan durhaka ibu bapa. Istri yang suami mati dan suami rida terhadapnya boleh masuk pintu syurga mana-mana saja. So kita pun kena bunuhlah. Ridha Allah fi ridha walidain, sakhat Allah fi sakhat walidain. Kemarahan Allah, kemarahan ibu bapa. Keridhaan Allah, keridhaan ibu bapa. Siapa yang azali? Nabi. So if you taat Nabi, satu saat pun ibu bapa marah, tak boleh. Satu saat pun kita durhaka ibu bapa. Sampai Allah sendiri kata apa? Wala taqul lahuma uff. Jangan kata kepada ibu bapa. Masya Allah. Nabi SAW wasiat kita, dosa yang mesti Tuhan balas dunia belum akhirat. Mesti Allah balas dunia belum akhirat. Apa dia? Durhaka ibu bapa. Masya Allah, Masya Allah. Kalau kita taatkan Nabi, macam mana kita ramai orang terlibat lagi? Marah dengan ibu, cakap kasar dengan ibu, tutup pintu kuat-kuat di muka ibu, tutup telefon di muka ibu. Kalau betul-betul kasih Nabi, taat Nabi, tak boleh buatlah. Dan Nabi kata apa kepada kaum wanita ni? Khairun nisa, perempuan yang terbaik dalam seluruh perempuan. Siapa? Al-Wadud, Al-A'ud, Al-Walud. Tiga tanda perempuan yang terbaik dalam Islam. Wadud. Apa dia wadud? Loving. Tengok soal abang kami. Wadud. Tidak sekali gila. Maka nak di mana pula? Baru suka. Baru balik pergi keluar pula. Itu tak boleh. Nabi kata wadud. What is wadud? Loving. Loving. Tengok saja Allah. Loving. Itu wadud. Kalau seorang minum kopi, baru puas kopi nanti, buat sekadar. Baru minum kopi nanti, gula. Itu tak boleh itu. Wadud. Sampai Nabi kata apa? Kita nazarta ilayya asarrafta. Bila suami tengok, sedap tengok. Suami tengok, sedap tengok. Sedap tengok macam mana? Rambut cantik, tidak kata rambut kok balik. Kau harum, tidak kata sini blushan, sini busuk. Bapak kata sendiri busuk boleh, busuk abang, busuk abang. Jadi apa? Kita tak boleh busuk. Halal 100%. Betul apa lagi? Gigi palsu jangan campur. Jangan gigi palsu tak ada. Bila abang ada tak ada. Bila kau bayi cuma batal. Kita boleh tukar balik kita ni. Gigi palsu pakai kalau ada gigi palsu. Jangan dia tengok kita satu saat pun gigi palsu. Satu saat pun siang kesuami sudah shock dah. Istri yang cantik-cantik
selalu yang minta maaf dulu. Tidak apa-apa langsung. Tidak ada cakap, tidak ada cakap juga. Suami cakap tak nak jawab lagi. Tapi kata yang terbaik, Aud. Apa dia Aud? Start dulu. Walaupun suami salah, tapi dia start dulu. Tiga tangan apa? Jangan tidur lama, tidak saya abang. Saya tak boleh tutup mata lah, bapak tidur marah saya. Masya Allah. Itu wasiat Nabi, saudara-saudari. Bapak Nabi sih, barang siapa tidur sampai suami marah, malaikat laknat sampai pagi, laknat sampai pagi. So you should start dulu. Follow Nabi. If you love Nabi, forget everything I do for Nabi. I do kerana Nabi dan Allah. I don't do kerana suami. I buat kerana Nabi dan Allah. Kerana Allah dan Rasulullah. Itulah istri yang salihah. Walud, apa dia walud? Suka beranak banyak. Istri yang suka beranak, tidak dapat kontrol body rusak. Itu istri yang Nabi kata yang not the first class. The first, that's why dari bila Rasulullah kata syirik, dia bawa kaki ibu yang macam inilah, ibu yang sanggup cari keridaan Allah, keridaan suami, keridaan Rasulullah SAW. Itulah syirik, dia bawa kaki dia syukurlah. InsyaAllah muslimat yang sangat sekalian, apalagi hak Nabi SAW lain badan mahabbah, ta'at dan iman. Nomor 4 ialah hormat, respect Rasulullah SAW. Hormat ya. Jangan kata Muhammad kata gini-gini, tak boleh. Nabi Muhammad SAW. Allah sendiri hormatkan Nabi. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri tak pernah kata ya Muhammad. Allah Subhanahu Wa Taala selalu kata apa? Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Padahal Nabi lain Allah pernah kata ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim. Tapi Rasulullah Allah hormatkan dia. Kita sendiri pun Nabi Muhammad SAW ya ayyuhan nabiyyu, hormatkan Nabi. Bila pergi Makkah, bila pergi Madinah, saudara-saudari, jaga suara tinggi depan makam Rasulullah. Suara kena slow. Pasal Allah Akbar di surah Al-Hujurat, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Jangan suara tinggi depan Rasulullah SAW. Jangan buat Nabi ini macam orang biasa. Nabi ini orang lain, kata biasa. Dia Nabi. Dia Nabi yang terbaik, yang terakhir, yang mengguluh seluruh manusia. Nabi Muhammad SAW. Okey. Sudah muslimat yang sangat sekalian, sudah hormat. Nombor 5 ialah ikhtiar your best to follow his sunnah. Jangan sunnah dia ni kita tak ambil berat, saudara-saudari. Sunnah Nabi ya banyak-banyak sunnah. And you must find out Nabi akan macam mana. Nabi sendiri kata apa? Nahnu qawmun la na'kul hatta najua. We my ummah tak makan melainkan bila lapar. Kita pun tak lapar, tak suruh makan lah. Itu semua tu sunnah Nabi. Wa idza akalna la na'kul hatta nashba. Kalau makan tak makan sampai kenyang. Kita lah ikhtiar our best lah. Dan dia kata apa? 1/3 makan, 1/3 angin, 1/3 air. On this sunnah. And they found out if you follow the sunnah of Rasulullah, tak ada penyakit, tak ada kecil manis, tak ada darah tinggi, tak ada high cholesterol, tak ada stroke. Subhanallah. All ajarannya is perfect, saudara-saudari. Dan dia kata apa? Kalau kita muslimat yang sahabat sekalian potong kuku, potong kuku itu sunat Nabi, tapi they found out already the worst bacteria that can cause a lot of
bawa buku panjang. Kita semua yang Nabi ajar tu ada hikmahnya. Apa lagi yang dia ajar? Kalau jumpa orang senyum, jumpa saudara-saudari, orang yang marah dengan kita, banyak masalah di antara kita dengan dia. Tapi bila kita jumpa senyum, oh dah marah hadis ada, bisa ubah. It make him also. Kalau kita mati, Allah kasihan dia, jumpa kita dia senyum. Just imagine lah. Tapi kalau kita benci aku mah bagi tak juga. Tengok dia majnun lah, tengok saya macam tak kenal. Would you like to be like that? Ini sunnah Nabi ajar. Ini ajaran Nabi. Ada kelebihan dia saudara-saudari. Kerana itu follow his sunnah, cari sunnah. He said what? Hakul muslimi ala muslimi sittun. Hak orang Islam terhadap orang Islam lain. Ada perkara hak orang Islam dah. Nombor satu sekali, idza laqitahu sallim alaihi. Bila jumpa orang Islam, jumpa kita, kenal tak kenal, senyum, assalamualaikum. Dan kita kalau buat macam tu, senyum sadaqah, assalamualaikum, beli 30 markah. Kita tak mau all this going. Kita perlu sangat markah-markah ni. Cuba fikirlah, kalau jumpa 100 orang dan kata assalamualaikum ke 100 orang, kali 30, berapa markah dah masuk buku amalan kita? Rugi saudara-saudari, rugi. Okey, dia kata apa? Barang siapa baca satu huruf dari Al-Quran, boleh 10 markah. Apa salahnya kita baca banyak-banyak? Berapa puluh markah boleh? Berapa ratus, berapa ribu markah boleh kalau kita baca banyak-banyak every day. Masya Allah. Dia kata hadir majlis ilmu. Kalau hadir majlis ilmu tu mesti malaikat duduk doa kepada kita mulai pergi sampai balik. Bapa tak mau hadir majlis ilmu. Bapa nampak saja hari maulud. Sekali setahun maulud ada hadir. Maulud tak ada tak mari. Sini tak ada lah tapi mana. Itulah sedih juga. Kalau ada maulud, ada berjanji apa? Ada cantik, pakai ini, pakai itu, sina-sina. Kalau tak ada maulud, tak hadir. Kita menghayatilah sunnahnya, menghayatilah ajaran dia. Okey. Apalagi muslimat yang sahabat sekalian, wajib kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam percaya kepadanya. Percaya. Jangan ada syak. Jangan kata, mana boleh Nabi kata begini-begini, mana boleh. Mesti yakin. Kerana apa? Allah bagi tahu kepada kita dalam Al-Quran, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tak cakap dia suka. Nabi terima wahyu. Apa saja yang Nabi kata, tanggal kiamat macam ni. Apa nama, kalau buat gini-gini akan tambah gini-gini. Jangan kata mana boleh. No, you must percaya. Because what Nabi say is not from himself, is from Allah. Dia terima wahyu. Okey, itu sudah nombor 6. Akhir sekali nombor 7 saudara-saudari, salawat banyak-banyak. Salawat banyak-banyak. Dan fadilah salawat ini banyak saudara-saudari sekalian. Fadilah salawat nombor 1 sekali. Apa dia? Tiap-tiap kali salawat, Nabi jawab 10 kali salawat atas itu. Dia sendiri doa 10 dan Allah pula 10 lagi. Masya Allah. Apa lagi fadilah salawat? Kalau itu risau jadi lega. Jumpa saudara-saudari yang stres, risau, tak payah baca apa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Banyak. Tak sampai 40 sudah lega. So orang risau jadi lega. Orang yang lupa letak barang mana, tak ingat letak cincin mana, letak pisau mana, letak cermin mata mana. Salawat banyak-banyak akan ingat balik letak mana. Untuk menda, untuk ingat balik. You jumpa orang, you know her very well, tapi tak ingat nama dia. Salawat banyak-banyak dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Akhirnya orang di Allahumma salli ala Muhammad. Ustazah Maimunah misalnya akan ingat nama insyaAllah. Dan selawat juga bagus dan very good. Kalau you takut, hilang takut. You takut sangat-sangat. Takut nanti tidur orang curi masuk, takut orang rumah masuk rumah, you tak boleh cedera. Salawat banyak-banyak, hilang takut. So untuk hilang takut, hilang risau. Satu lagi, hilang sedih, duka cinta. Bila you salawat banyak-banyak, hilang. Masya Allah. Some of you will ask me, mana salawat yang terbaik doktor? Saudara-saudari, jangan salawat melainkan salawat yang Nabi said, ini salawat yang terbaik. Apa dia? Al-Ibrahimiyah yang kita baca dalam tahiyat. Yang lain semua tak payahlah. Yang lain semua bukan Nabi yang bikin. Yang lain semua manusia lain yang bikin. Manusia tulis qasidah. Allahumma salli ala Muhammad salatan kabiratan wa sallim salaman tamman الذي تنحل به العقد تنفرج به الكرب. All this syair yang orang bikin. Nabi tak suruh. Kalau kita kasih ke Nabi, kita guna yang Nabi suruh. Apa yang Nabi suruh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. The best salawat al-Ibrahimiyah. Kalau takut, hilang takut. Kalau risau, hilang risau. Kalau rezeki sempit, rezeki jadi murah. Nak pergi berniaga, nak pergi jual-jual. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. InsyaAllah rezeki jadi murah. Kalau terlupa, ya balik. Kalau sakit, sihat. Kalau tenaga tak ada, salawat banyak-banyak. Tenaga datang, sisters. You feel ada tenaga. Subhanallah, subhanallah. Dan wajib kita lagi terhadap Nabi dalam nombor 7 juga baca al-wasilah tiap-tiap kali dengar azan. Jangan dengar azan sedari-sedari tak baca al-wasilah. Kalau kita tak dengar azan, kita nak solat ni, kita nak solat seorang kita ni tak dengar azan, tapi kita tahu asar 4:45 tak dengar azan, tak ada apa, belum solat, berdiri atas sejadah. Karena hadap al-qiblah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilah wal-fadilah wasyaraf wal-darajat al-'aliyah ar-rafi'ah. Wa ba'd. Nabi ajar kita saudara-saudari, para siapa tak khusyuk dalam solat, baca azan sendiri dulu. You sendiri azan. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Percaya saya saudara-saudari, kalau you azan, you iqamah, you baca wasilah, mesti khusyuk dalam salat. Dan ini Nabi ajar itu. Ada khusyuk dalam salat, azan, iqamah, wasilah, dan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Luntah ada kiri 3 kali. Khusyuk dalam salat. Nabi ajar saudara-saudara. That's why Nabi SAW bila dia salat, dia khusyuk. Jangan kita duduk salat tapi duduk fikir nak masak apa, nak makan apa, nak pakai baju mana. Sudah nampak ini, sudah nampak itu tak khusyuk dalam. Dan dalam Al-Quran Al-Karim, dalam surah Al-Mu'minun, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Orang yang terbaik mukmin di sisi Allah, orang yang khusyuk dalam salat. Dan Nabi ajar kita saudara-saudari, la tuqbalu salatu min qalbin ghafil. Salat orang yang hati lalai, hati tak khusyuk, tidak makbul oleh Allah Subhanahu wa taala. So try to practice khusyuk. Kalau you love Nabi, you love Rasulullah SAW, you kasih dia dan taat kepadanya, akhirnya baik iman salat. Because Nabi said what? Awwalu ma yuhasabu anhu al-'abdu yawm al-qiyamah salatuhu. Salahat, salaha amalahu. First
your salat. Salat betul, amalan lain boleh bincang. Salat tak betul, out. Dan macam mana salat kita ni betul? Khusyuk dalam salat. Bila takbiratul ihram, tak nampak lain, tak nampak Allah saja. Dia cakap dengan Allah saja. Dan ulama kata apakah tanda orang khusyuk dalam salat? How you know my salat is khusyuk and is accepted? Every time I better than yesterday. Daripada orang banyak, tak berapa banyak dah. Daripada orang laser, tak laser dah. Daripada orang suka cakap hal orang, tak cakap hal orang dah. Kerana apa? Salat saya terima oleh Allah. Kerana saya 17 kali sehari, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuklah kepada saya Allah jalan yang mustaqim, jalan yang lurus. Kalau kita tak khusyuk, kita tak solat sebenarnya. Solat apa? Solat exercise. Ding habis. Baca Allah, khusyuk bersama, hati itu duduk dengan Allah, tak ada. That's why saudara-saudari, tambah salat yang tak khusyuk, mulut sama mulut, cakap hal orang sama, maki hamun orang sama, mudah marah dengan orang sama, suami marah, ibu mertua pun marah, adik-beradik pun marah, tak ada kawat itu, tambah salat tak khusyuk, salat tak terima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal Allah sedar, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat ni akan tolong kamu nak buat benda yang tak betul. Kalau kita duduk sedang buat yang tak betul lagi, maknanya apa? Salat kita tak betul. Kerana itu Rasulullah SAW nak mati dalam nafas yang terakhir, dalam sakratul maut, apa usia yang akhir sekali? As-salat, as-salat, as-salat. Itu usia yang akhir sekali. Waktu dia tambah pula satu usia, wa ma malakat aymanukum, baik dengan orang yang kerja bawah kamu, baik dengan menasuh kamu, baik dengan waktu itu tak ada menasuh, ada apa? Hamba kamu. Sekarang kita tak ada hamba, tapi ada apa? Ada menasuh. Nabi kata apa? Akiluhum mimma ta'kulun, bagi mereka makan yang kamu makan. Albisuhum mimma talbisun, bagi mereka pakai yang kamu pakai. Masya Allah. Tengok saudari-saudari, Anas bin Malik menasuh Rasulullah SAW. Dia kata apa? Aku kerja dengan Rasulullah SAW 10 tahun aku kerja. Tak pernah dia cakap kes apa buat ni, kes apa tak buat ni, tak pernah. Kalau dia ada jamuan seekor kambing masak, dia ada jamuan untuk orang lain nak makan kambing itu, dia mesti bagi saya makan dulu. Dia ambil satu bahagian daripada kambing, suruh Anas bin Malik makan kinian dulu. Nah, kalau kita saudara-saudari, nak suruh kambing ini aku cantik, anak pun tak bagi makan, cucu pun tak bagi makan, biar orang tengok seekor dulu. Tapi ini dengan menasuh dia, bagi makan dulu, kinian dulu. Barulah orang lain makan. Itu akhlak Nabi SAW. Anas bin Malik kata, tak pernah marah dengan saya 10 tahun. Tak pernah tegur saya, apa buat ni, apa tak buat ni. Itu akhlak Rasulullah SAW. Dan ini wasiat yang terakhir. Salat baiklah dengan orang kerja bawah kamu. Masya Allah, saudara-saudari. Itulah kalau kita menghayati ajaran-ajaran dia, taat kepadanya, hormat dia, baca selawat, baca al-wasilah, barulah kita sempurna hak-hak Nabi, insya Allah.